pengerukan lumpur-lumpur yang berada di Kali Srengseng. Itu masih ada satu lagi truk yang lagi diisi ya. Halo, assalamualaikum. Nah, ketemu lagi nih sama saya di channelnya Bang Edo 78. Nah, kali ini saya masih tetap berada di perairan Kali Srengseng ya, di Kampung Galian Bunik. Kayaknya hari ini normalisasinya loading ya, pengangkutan pakai mobil truk. Nah, itu mobil truknya sudah mulai parkir, udah ada di sana. Nah, itu udah siap ya. Nah, mengangkut puing-puing hebel-hebel yang bekas dari ini ya, bangunan yang udah dibongkar secara mandiri. Nah, ini jadi mulai diangkutin. Nah, karena emang di sini tempatnya lokasinya agak sempit ya. Kalau nggak diangkutin kayaknya agak sulit nih. Buat naruh lumpurnya ini agak sulit. Nah, jadi diangkutin pakai mobil truk, dibuang ke lokasi lain ya. Memang di sepanjang perairan Kali Srengseng ini, di pinggir kalinya ya, bangunan liar bangunannya itu Bang bener-bener merajalela ya. Hampir di kiri kanan Kali Srengseng ini subur banget bangunan-bangunan liar yang ada di sini. Jadi akhirnya mereka terdampak ya dengan adanya normalisasi ini. Mungkin kalau saya hitung bukan cuma 1, 2 atau puluhan rumah, mungkin ratusan rumah ya yang di sini kena kiri kanan. Cuma ada yang kena full, ada juga yang kena bagian belakang rumah aja, seperti dapur maupun sumur ya. Nah, seperti ini Bang Manurung, ini rumah sepotong kena ya, sepotong rumah ini dari sana itu kena sepotong rumah. Tapi ada juga yang dibongkar secara mandiri full satu rumah. Nah, oke, kita kembali lagi bersama Pak Demuci yang lagi ngerukin puing-puing bangunan. Nah, di sebelah sini yang saya ambil video ini lagi ngebongkar secara mandiri ya. Tadi yang ngambilin asbesnya bagian atas, pintu udah dilepas sama si abang pemilik rumah ya. Nah, ini si abang pemilik rumahnya yang lagi terus bekerja. Sekarang lagi ngelepasin listrik, mungkin yang masih gampang dilepas ya. Nah, mobil udah penuh, kayaknya siap berangkat nih mobil nih. Nah, mobil udah berangkat ya. Nah, jadi loading operator Pak Demuji, tapi dia terus bergerak merapikan jalur ya, atau tempat parkiran mobil truk. Jadi dirapikan, didorong puing-puingnya ke arah pinggir supaya truk bisa masuk. Kita nggak tahu ada mobil truknya berapa nih ya. Cuma setahu saya biasa di sini nggak banyak sih. Jadi saya nggak tahu. Nah, ini kita lihat si abang ya, sedang mengambilin besinya ya. Jadi ngambilin besinya ke bagian tiang. Jadi itu pakai gerinda ya.
lagi gerindra ngambilin behel-behel besi. Nah, pada Muji loading ya, nunggu mobil truk yang datang. Nah, sekarang kita ambil ke eskavatornya Bang Manurung. Nah, ini eskavator Bang Manurung ya, yang lagi normalisasi pengerukan lumpur-lumpur yang berada di Kali Serengseng. Jadi masih di ini saya ngambil videonya agak sulit ya, karena emang posisi saya berada atau bersampingan sama operator atau eskavatornya Bang Manurung. Jadi saya nggak bisa ngambil pembuangan lumpur ke arah sebelah sana ya, karena terhalang bodi eskavator. Terus sedang dikeruk. Bang Manurung bergerak dia ke arah depan. Nah, itu sudah satu mobil truk ya yang udah berangkat. Itu masih ada satu lagi truk yang lagi diisi ya. Jadi dua-duanya loading semua nih ya, pengangkutan lumpur semua ya. Nah, ini juga udah siap jalan. Kita nggak tahu nih mau kemana nih mobil ya. Oh, parkir kayaknya ya. Nah itu lagi di ini ya. Tetap Bang Manurung tetap bergerak mengangkat lumpur dari kali. Sibuk banget ya, seru ini. Cuaca hari ini panas banget ya, cerah nih, terang banget, panas banget nih rasanya. Nah, ini pada Muji juga loading ya, lagi nunggu mobil belum sampai, jadi dia masih merapikan buat tempat parkir mobil truknya. Jadi dirapikan itu di sana. Terus masih dirapikan ya buat mobil truk, tapi mobilnya belum datang. Dan ini kalau saya lihat air semakin meninggi ya, air semakin meninggi nih. Kayaknya air udah mulai banyak lagi ya. Nah itu kita lihat Bang Manurung ya, lumpur. Jadi kalau mobil nggak ada, dia masih bisa mengangkat lumpur dan dibuangnya di pinggir ya, jadi buat tanggul. Oke, sampai di sini dulu saya menemani kalian. Semoga video ini bisa menghibur kalian sekaligus bisa menambah informasi buat kalian. Sampai ketemu lagi di video-video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu pada Muji masih loading nunggu mobil truknya ya. Nah ini Bang Manurung masih terus bergerak sambil nunggu mobil truk, tapi dia masih bisa mengangkat lumpur yang ada di Kali Serengseng. Nah, sekalian dibuat tanggul ya, masih bisa karena emang ada luang tempat penyimpanan lumpur juga.